Nyang keulhèe nama men? Adu domba. Dalam saboh hadis geupeugah lé Rasulullah, "La yadkhulul jannah qattat." Apa itu qattat? Namam, pengadu domba. Nyoe hareuem tamong syeuruga. Nyoe tanyoe dayah meunan cit. Bèk na geutanyoe nyoe mita-mita muka. Bèk tanyoe tukang pengadu domba. Peugah keunoe keulompok nyoe, peugah keulompok jéh. Tanyoe saboh ureueng chik teuh. Saboh ureueng chik teuh. Mari sama-sama ukhuwah persaudaraan nyoe tanyoe. Saling mengisi kekurangan. Karena udép tanyoe nyoe mandum kekurangan. Duek hebat that hayeue tanyoe malém. Duek hebat that tanyoe hayeue pangkat jabatan. Ada kekurangan. Yang namanya manusia pasti ada kekurangan. Meunyoe meunan udép meunyak gèt. Apakah lam dayah, apakah luwa dayah, leubeh-leubeh lam dayah. Saling mengisi kekurangan. Sempurna nyang na bak lôn, isi kekurangan nyang na bak ureueng laén. Sempurna nyang na bak ureueng laén, isi kekurangan nyang na bak lôn. Sama-sama saling mengisi kekurangan. Sama-sama dewan guru saling mengisi kekurangan. Sama-sama murid saling mengisi kekurangan. Insya Allah, kalau udép saling mengisi kekurangan, tidak ada kekurangan. Tapi, kalau saling mencari kekurangan, sampai mati teumantong na kekurangan. Ya, beh, jaga beugöt. Nyang meunan di tanyoe dayah. Di tanyoe dayah lé, na model peukabeh ngon, peuphép ngon, sampai han ék idong dayah ngon. Hanjeuet meunan takheun keu gob. Ka ureueng ladôm-ladôm Teungku meutuah hana paih ka. Na capi bacut bak jak ka ikheun lé ngon. Hai, keunoe kajak kita ka hai, hana thari tanoh. Pane hana thari tanoh, aki hana paih. Nyan Teungku bèk-bèk galak that. Idéh bak lôn na baroesa sidroe aneuk murid iadu bak mak ai. Mak lôn hai lôn jak lé beupakon, diejek lôn sabe, kheun-kheun lôn sabe. Hanjeuet tameukeun-keun. Walaupun mayang keudeh bèk brat-brat that, hanjeuet. Ha, pakon? Ha, hana pede di gob minder deungon takeun-keun meunan. Karena kekurangan nyan Teungku meutuah na keulebihan bak ureueng kekurangan. Lôn baroesa na sidroe ureueng taeu Teungku. Murid bak lôn idéh, peugah haba treb, treb peugah haba. Anteuk that teuk tajak, treb peugah haba. Diejek-ejek lé ngon geuh. Hanjeuet. Hana geupeugah proposal lé yah geuh nyan lagèe nyan. Peue na geupeugah proposal, neupeulahé aneuk lôn beumeunoe peugah haba, ya Allah. Hana, hana. Jadi teugeujok lé Allah Taala lagèe nyan, beuaté tangieng syedara tanyoe beusyukur, alhamdulillah ya Allah, lôn hana lagèe nyan. Lôn peudong aneuk nyan dikeue, lôn peugah, ho gata mandum para talabah, nyoe di antara geutanyoe nyoe mandum nyoe nyang leubeh geubri lé Allah. Apabila ureueng nyan brat kureueng geubri lé Allah dalam pandangan Allah, itulah yang lebih mulia. Geubri kekurangan kemuliaan bak Allah. Karena neununjok cobaan. Dikeue lé gob, saba peue hana. Nyoe bèk gadoh keung-keungon. Jak bilék jih ka peukabeh ureueng jih, jak bilék jih peukabeh ureueng jih. Nyoe hanjeuet meunan han gèt. Tanyoe ureueng beulajar. Mayang hanjeuet brat-brat that. Hingga péh ngon. Dan pulo madu domba. Jak bak po nyoe peugah meunoe peugah keu kah. Jak bak po jéh meudeh peugah keu kah. Hingga paké ngon geutanyoe gara-gara hak tanyoe. Nyan tukang ba-ba haba hareuem tamong syeuruga. Bukét hebat ibadah hareuem tamong syeuruga. Nama mem pengadu domba hingga pecah belah tanyoe lam udép. Tapi sabe dewan guru paké, tapi sabe dewan guru meukelompok. Tanyoe nyoe ureueng meurunoe ileumèe, ureueng amalkan ilmu, ingin kepada kebahagiaan, contoh teladan bagi ureueng laén. Nyoe tanyoe bahagian contoh-contoh teladan dan akan menjadi pengikut-pengikut ureueng laén nyang ikut. Tanyoe jeuet keu ikutan ureueng nyan. Jadi jaga. Nyan, bèk saling memburuk-burukkan, bèk saling merendahkan. Kiban peraturan nyang ka geupeugah dayah, ikut peraturan nyan. Na nyang memang nyoe meunoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe. Lagèe neuduek droe. Insya Allah, lôn teuingat that amanah tu jameun. Geukheun lé tu. Na keuneubah indatu, teupusaka geukeubah lé ureueng chik di jameun. Kiban geukeubah lé ureueng chik geupeugah nyoe keu ureueng gampông. Ha, keu ureueng gampông. Kiban geupeugah antara keuchik ngon teungku imum. Nyan ureueng nyoe dua geuh hanjeuet klèh. Meunyoe masalah agama, teungku imum ikeue, keuchik peundampéng. Masalah peumeurintahan, keuchik ikeue, teungku imum peundampéng. Ureueng nyoe dua geuh hanjeuet klèh. Meunan cit tanyoe inoe dayah, na bidang maséng-maséng. Na bidang gotong royong, na bidang nyoe, na bidang jih. Jadi saling mendampingi, jangan saling menyalahkan, jangan saling mempetkan, mempetkan itu bahasa Indonesia apa? Jadi saling sama-sama dan hubungan mandum penting. Jadi tugaih droe. Jadi tugaih droe makna jih lôn bagian keu peureumeuseu-meuseu pada masalah gotong royong. Nyang gotong royong lôn ikeue, ada masalah laén lôn pibarôh cit sama-sama. Nyoe sabab tanyoe meunoe biasa. Lôn bagian gotong royong, kontrol gotong royong lôn. Nyang laén hana rôh keu bagian nyan. Brôh ikeue hana cok, saban gobnyan keu bidang nyan lingkeue brôh. Bèk meunan akai. Saban keuwajiban nunggu sama-sama nyan. Meuhan keuliai tabe. Kana pakon? Teuga deungon le, beuhe deungon muafakat. Teuga deungon le, beuhe deungon muafakat. Apabila tanyoe bersatu, leubeh-leubeh saboh dayah kompak, keukuatan luar biasa. Nyoe dukung dua. Ha, cit hai ho para talabah. Nan tom neungieng puréh pajoh pôh. Pajoh pôh, pajoh pôh puréh. Keunal pajoh pôh puréh. Peue hana keunal. Nyoe nyang teuhi até ka meusapat meunoe hana taturi lé. Nyoe na nyang tinggai bak binéh umpung keurungkong maneuek idéh. Hai bak binéh laôt, kana ureueng tinggai binéh laôt nyoe. Na tinggai binéh iglé. Ha, nyoe baru ka trok kota keunoe julu. Ha. Ladôm tibak ceurapée weuek thèe gampông idéh tunong idéh. Ha, jadi, pajoh pôh, cingin keunoe pajoh pôh. Apabila tarawot aneuk, pura nyan, ôn u, tarawot keu puréh 5000 krek. Tajok mandum tanyoe 5000 krek, sineuk-neuk sapo tajok. Tajok sapo teuk brôh, ijak brôh. Ha. 1000 krek. Ha, nijak, kana sikrek, sikrek, sikrek. Tacok teuk nyan nyang sikrek-krek nyan 1000 krek, tapeusapat 200 neuk saboh pajoh pôh, 200 neuk saboh pajoh pôh. Kiban brôh, gleh meuhan. Bèk laan brôh bui-bui pih plueng. Nyan ban keukuatan. Meunan keuh geutanyoe disinoe. Nyoe droeneuh talabah. Kiban aturan nyang ka geupeugah lé Abu, nyang geusampaikan lé gurèe-gurèe geutanyoe, mari ikuti. Bèk na di antara geutanyoe nyang hana seunang keupada peuraturan dayah. Nyoe dayah-dayah Abu. Gurèe ka geupeucaya lé Abu. Meunyoe kira-kira droeneuh nyoe meurasa droeneuh nyoe ureueng trok keunoe, han seunang keu peuraturan dayah, ya Allah. Ya Allah, sajan man. Hai nyoe hai, tajak bak dayah Abu, taduek inoe bak dayah Abu, tameurunoe ileumèe, geubi beureukat ileumèe ka jeuet. Peuraturan dayah nyang geupeugah lé Abu han tapatéh. Nyang paih, nyang paih lom dah. Ilôn idéh ijong blah hana rayeuk dayah nyoe. Hai, ijong blah hana rayeuk dayah. Na Abu ka lheueh neujak ureueng di keudéh, ureueng nyoe na nyang ka jak. Gohlom. Biar trép Abu lôn ibong bak lôn tuan ureueng nyan. Ka intat beureukat lé Abu keudéh. Jadi, han patéh, na padub droe beureusaha minah-minah bak dayah lôn di dayah laén. Peugah reman bak dayah lôn. Idroe kok hana reman, droe kok ka reman idéh. Meunan lôn tunyok bak rot. Pak rot. Jinoe sijeuem lôn bi watèe, cok barang-barang teubiet. Dayah lôn nyoe. Hana urusan. Ka seunang ka duek, ka patéh peuraturan ka duek, ka patéh teubiet. Meunan yu. Idéh meunan, inoe hom. Abu geuakai hana geupeuteubiet. Cok droe kupeuteubiet yu. Dayah tanyoe dumpeue tanyoe peugah reman jih. Hana peuteubiet yu. Ikei peuteubiet jih. Dayah kèe dumpeue ikei peugah reman jih. Jih meunan. Patéh peuraturan, patéh peuraturan. Hai, buka. Sidroe jamé jak bak rumoh tanyoe. Peuraturan bak rumoh tanyoe hai patéh. Nyan kiban keu jamé nyan droeneuh. Neutroe mihan. Oh. Untông Abu hana geuteumeutrom inoe. Bukan. Kembali tadi kepada dasar. Ikut. Ya. Beh? Ikut. Khadamah. Khadamah kepada guru. Ya, jadi, bèk na adu domba. Bèk na adu domba, bèk saling memburuk-burukkan. Mandum na kekurangan teuh. Mandum na kekurangan teuh. Leubeh-leubeh gurèe-gurèe tanyoe na kekurangan. Nyan gurèe teuh saban lagèe ureueng chik, leubeh bak ureueng chik teuh. Karena kasih sayang seorang guru kepada murid melebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Beutanyong yakin. Kasih sayang mak gata, jasmani gata nyan. Kasih sayang guru meuikat ngon batin. Keterikatan batin lebih kuat daripada keterikatan jasmani. Jasmani lahiriah lebih kuat batiniah ketimbang zahiriah. Lôn peugah saboh kisah, apa? Nyoe lôn peugah saboh kisah untuk meunyak tarasakan lé gata beutôi nyang bahwa kasih sayang seorang guru kepada murid melebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Meunyoe meunan, sebagaimana tanyoe aneuk wajib berbakti kepada mak, nyang dum nan kasih sayang mak, leubeh-leubeh lom kepada gurée, leubeh-leubeh lom khadamah dan patuh kepada seorang guru. Kisah lôn tuan ngon Abu Tu lôn peugah. Jadi, bak saboh uroe, Abu Tu neubeurangkat u haji. Beurangkat u haji, neujak u haji, neupeurukon haji. Geukheun lé gurée bak lôn, Teungku Faisal, neuazan lé droeneuh. Azan musafir. Watée uroe jih gét su bacut na reunek, nyoe hana reunek lé. Na ka dakwah di malam, ka gadôh reunek. Ka. Jadi bak watée nyan ka lôn mat dari mik lagée nyoe. Ulée mik bak lôn lagée nyoe, na towa saboh pasang i luwa, towa ubeuet. Preh tu beudôh. Jadi bak geubeudôh tu, geupeugah haba dua krek. Kiban neukheun? Aneuk-aneuk lôn nyang geukheun lé tu, keu aneuk meudoa keu lôn, beuseuhat beuhabéh lôn peujuek haji, rukon beujeuet keu haji mabrur. Meugét-gét gata bék paki-paki, meudoa keu lôn beujeuet keu haji mabrur. Biasa lôn peugah haba tu. Hana meurasa seudeh, hana sapeue pih biasa. Ahli nyan giliran geuteu'oh teukamoe aneuk didik geuh. Nyan lagée droeneuh aneuk rohani. Geukheun lé tu, "Aneuk, aneuk, rohani lôn." Hana leupah geupeugah haba tu. Meusok-meusok tu bak deukeut nyan. Dudoe geuulang lom, kamoe-kamoe ka klik bandum. "Aneuk, aneuk, rohani lôn." Hana leupah teuk. Lhée goe geuulang mat lhée goe, han glah thon. Lôn peutamong lam até lôn watée nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, dumnoe rupa jih cinta sidroe gurée keu murit, ya Allah. Até geupeugah haba keu aneuk droe hana weueh, geubiasa mantong. Até geuteu'oh keu kamoe aneuk rohani, meusok-meusok geuklik, hana leupah geupeugah haba." Nyan ban cinta seorang guru kepada murid. Meunan cit gata, hai para talabah. Hana meusangkot paut darah tanyoe ngon gurée geutanyoe. Kon aduen tanyoe, kon apa teuh, kon cék teuh, tapi sayang keupada geutanyoe luar biasa. Kadang-kadang geumulang malam jula hék geuh, beungoh geuseumeubeuet suboh. Kadang-kadang nyan watée istirahat, tapi hana istirahat. Demi iéleumé geupeunoh keu geutanyoe. Hana gaji teungku seumeubeuet bak dayah lagée nyoe. Dayah Blang Beulade, dayah lôn tuan, ini hana gaji gurée seumeubeuet. Lôn na 60 droe gurée jinoe, uroe malam ini. Hana gaji teungku. Aset dayah pih hana. Tapi ikhlas guru geuseumeubeuet. Hantom meusidroe guru geupeugah bak lôn jinoe, Teungku Faisal ataupun Abi, kamoe hana seumeubeuet lé hana péng. Hana. Dum nan keikhlasan seorang guru mengajar seorang murid tanpa pamrih. Karena sering neupeugah lé ulama juga tu na neukheun, tanyoe keureuja bak Allah, preh gaji bak Allah. Apabila Allah ka geujok gaji leubeh daripada gaji manusia jok. Nyoe tanyoe seumeubeuet, nyoe gaji keureuja bak Allah. Meunyoe tanyoe keureuja bak Allah, preh gaji bak Allah. Até geujok lé Allah leubeh gaji Allah geujok. Oleh karena demikian, aneuk-aneuk lôn, para talabah, tawalib yang dimuliakan Allah, kasih sayang seorang guru kepada murid melebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Saboh kisah teuk menyangkut nyan cit jak u haji cit lom. Watée jak haji keudua, neuteubiet dari rumoh tu, padahai ka ipreh lé moto inoe bak pendopo di Bireuen. Laén mandum ka trok, karena Abu Tu ureuëng tuha, han jeuet peubeungéh droe awak panitia haji. Preh lah tu sidroe teuk. Han geujak ilée teungku neupatéh. Geubeudôh dari rumoh geujak bacut-bacut, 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 geujak seumayang Isya ngon kamoe murit bak masjid tuha awai. Lheueh geuseumayang Isya, geumeudoa tu beu nyang lôn tuan deungoe. Nyang keu doa nyang paleng panyang malam nyan geubaca doa. Geuklik. Geubaca doa geuklik teungku meutuah, kamoe ka klik bandum lam masjid. Hingga idôm encer hana tathèe rhot bak aleue masjid. Nyan ban cinta seorang guru kepada murid. Meunan cit nyoe droe-droe nibak bandum. Beuneuteupeu dan beuyakin, bèk na ragu meu-ôk pih doi po pih. Nyang bahwa Abu gob cinta dan sayang keu geutanyoe. Meunyoe ingin kebahagiaan, kecintaan Abu sabe keu geutanyoe, dan doa sabe na lam dada Abu, na sajan Abu patéh kiban Abu peugah. Meunyoe gohlom geubri woe bèk tawoe. Até ka geubri woe barô tawoe, geuyue gisa pajan gisa tagisa, bèk talawan. Karena hana payah geumeudoa lé seorang guru kepada murid. Weueh até mantong keujadian. Lôn teungku hana malém lôn. Tapi murid lôn sendiri nyang meunai ngon lôn meukeujadian. Le that keujadian nyoe lôn peugah kisah bak ôt. Lôn peugah nyoe na neuteupeue. Bèk sagai-sagai neulawan Abu. Bèk sagai-sagai neubantah Abu peuraturan nyang peugöt. Meunyoe ingin droen kepada kebahagiaan. Lôn sabe teungku lôn klik bak Allah. Dari jameun sampoe uroe nyoe lôn mandum gurèe lôn gèt ngon lôn. Abi di Bayu, Abi Glé Madat, Walid Munir, gurèe lôn mandum. Meuntang uroe nyoe jamek mantong ngon lôn, cukup gèt. Dari jameun lôn jaga. Lôn meulakèe bak Allah sabe teungoh malam, kadang-kadang lôn tahajud, "Ya Rabbi, neujaga lôn ya Allah, beu lôn peuseunang até gurèe lôn ya Allah. Bèk sampoe lôn peubuet-buet saboh buet jeuet keu weueh até gurèe lôn, neujaga lôn ya Allah. Neujaga lôn ya Allah." Lôn klik bak Allah, lôn meulakèe, beugeujaga lôn ya Allah, bèk lôn peuweueh até gurèe lôn. Nyan lôn meulakèe bak Allah. Karena keujadian teungku. Na aneuk miet lé telepon singoh lôn gisa Abi, itamah siuroe teuk. Na nyang keujadian han lôn bi Honda. Bèk bi Honda, hai tema pai. Lôn peuhareuem Honda keu jih abang bèk bi. Ijok mupok sampoe uroe nyoe cacat. Keujeuet lôn mohon bak gata, talabah dan tawalib. Bèk na mubé doi peue pih lam até rasa benci kepada guru. Bèk na ubé doi peue pih na rencana untuk melawan peraturan-peraturan yang dibuat oleh guru. Apalagi peraturan tersebut Abu nyang peugöt. Cuma melalui lisan para dewan guru. Lôn mantong dayah nyang ubit. Peraturan-peraturan lôn peujok bak dewan guru. Na ketua dewan guru, na bidang-bidang masing-masing, lôn yue musyawarah, laksanakan kiban terbaik. Nyan idin ulôn tuan dan doa bak lôn. Mandum meunan, Abu Tu jameun meunan cit. Jareueng Abu Tu tamong u dayah, geujok peraturan-peraturan, geuyue musyawarah bak kamoe dewan guru. Peraturan nyang geupeugah lé dewan guru, itulah peraturan tu. Begitu juga di sinoe ngon Abu. Lôn mohon, nyoe lôn peugah haba até keu até. Keujadian lôn ka lôn alami. Meunyoe ingin kebahagiaan, ingin keberkahan dunia dan akhirat, mari sama-sama ikuti dan jangan membantah guru dan jangan coba-coba melanggar aturan-aturan yang memang ka lheueh neuberlakukan bak dayah geutanyoe. Insya Allah akan meurumpok keberkahan. Sayang that, sayang that gurèe keu geutanyoe. Cinta that gurèe keu geutanyoe. Geuklik Abu Tu, luar biasa geuklik geumeudoa. Nah, pakon sayang keu kamoe aneuk. Meunan si gurèe-gurèe laén. Nyan bèk neupiké teungku Abu hana doa, tiep-tiep malam doa keu geutanyoe. Sabe keu geutanyoe. Geutanyoe kadang-kadang tuwoe tameudoa keu gurèe. Tapi gurèe geutanyoe selalu doa keu geutanyoe. Tapi dengan catatan, bèk peuweueh até gurèe. Meunyoe ka weueh até gurèe, hana doa gurèe keu geutanyoe, nyoe akan hana kebahagiaan. Kemudian, nyang keempat saboh teuk, yaitu nyang hareuem tamong syeuruga. Termasuk yaitu hasad, iri dengki. Nyoe dak pada nyoe teungku na iduek cit nyan. Asai taeu gob meurumpok nikmat teuka susah. Ha? Gob tuléh jak seumayang manyèt ka susah geutanyoe, hana tuléh geutanyoe. Pane tuléh teuma. Kadang-kadang muwaqiah tiga dan pecah. Gobnyan baca Waqiah lam ruweueng kan? Rezeki Allah Taala ka lheueh tuléh, ka lheueh tuléh, teupreh-preh tuléh, hantom tuléh. Na kalasan, até neutuléh ka hana geutanyoe inan, na keucara tanyoe. Lewat tapi teubli tanyoe. Ha, hanjeuet beungèh-beungèh keu gob. Sifat ureueng mukmin senang melihat orang senang, susah melihat orang susah. Sifat orang mukmin. Geutanyoe watèe meurumpok seunang ngon seunang geutanyoe. Susah ngon susah geutanyoe. Nyan sifat ureueng mukmin. Sifat ureueng kafé, sifat ureueng munafék, apabila ureueng laén seunang, susah jih. Lagèe ta jinoe gob bloe moto ka meukok-kok geutanyoe lam urusan. Ha, gob bloe kulkas, gob bloe culok cok, gohlom leupi kulkas ka leupi tuboh geutanyoe blah nyan. Jeuet meunan. Meunan cit kadang-kadang nyoe nyang keujadian di lapangan. Walaupun keudeh tanyoe hana tapeubri, tapi na keujadian. Na guru kadang-kadang tanyoe murit geusayang lé guru, ka cemburu tanyoe laén. Hanjeuet. Na kadang-kadang sering geupakat lé guru kana peureulèe ureueng nyan, kana meunurot guru yakin keu nyan jeuet geupakè, ka tanyoe ka cemburu, ka tanyoe ka brôk até, ka hana seunang keu jih, tamita cara kiban cara tapeubrôk ubek lé tông guru. Hanjeuet peunyakét nyan bak tanyoe. Kana tanyoe ureueng beuet, hasad. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba." Hati-hatilah kalian terhadap kedengkian, karena dengki bisa memakan akan kebajikan sebagaimana memakan oleh api akan kayu bakar. Tacok kèh, tatot kayèe tho. Abéh jeuet keu abèe kayèe tho nyan. Hana tinggai meubiôh teungku. Apabila keunong apui kayèe tho jeuet keu abèe, hana tinggai. Lagèe ipeuabéh kayèe tho lé apui, meunan kheueh jipeuabéh ubena keubajikan gara-gara na sifeuet hasad lam até geutanyoe. Nyoe bèk na beuh. Ha, bèk na. Han gèt bak tanyoe teungku iduek. Mubak gob pih han gèt cit. Leubeh-leubeh bak tanyoe teungku. Iri dengki. Ingin nikmat nyang na bak gob beugadôh. Watèe gadôh galak teuh. Peulom taeu kadang-kadang até ureueng geudhôt lé teungku, teusurak galak teuh. Ureueng dingon kapeue. Teusurak ngon teuh. Hanjeuet nyan. Seunang ureueng laén susah. Na, teungku nyan, na kaya na, neupiké na. Hai, meudayah lôn 226, masa dayah nyoe hana rhung? Ha, mungkin lé. Lôn 200 droe murit na peunyakét nyan, masa inoe hana? Hanjeuet, hanjeuet iri dengki. Peulom ureueng-ureueng nyang kadang-kadang nyang na keupeurcayaan Abu. Hanjeuet kadang-kadang. Abu geuyue soe nyang seunang hak Abu. Geutanyoe uroe nyoe kiban, lagèe seunang Abu meunan meuseunang tanyoe. Bèk seunang tanyoe. Até tanyoe le uroe nyoe peureulèe beuseunang tanyoe, hana seunang Abu, bèk keudeh, bèk lagèe nyan. Lagèe kamoe dudoe-dudoe ngon Abu Tu. Kiban cara watèe Tu dudoe ka sakét-sakét, kiban cara lagèe seunang Tu. Seunang Tu bèk jak, hana jak kamoe. Di ureueng kon. Teupeugah, hana paih sagai uroe nyoe hana trok Tu, hana paih bak droeneuh, paih bak Tu. Jadi meunan cit jinoe Abu, kiban seunang Abu jinoe. Abu kiban seunang meunan cit ureueng chik geutanyoe. Ureueng chik geutanyoe seunang jinoe ka sakét, bèk lé ba rumoh sakét, di rumoh geubaca Yasin. Peutimang seunang ureueng chik, bèk paksa keuheundak geutanyoe. Geutanyoe keuheundak tanyoe kiban, taba, meunyoe ulèe gob, bèk na pèng hana tapeuba ayah teuh. Kon, ayah kiban seunang. Neuk, lôn bèk taba u laén neuk, di rumoh, tayue baca Yasin mantong. Peuduek ayah di rumoh, peuseunang até ayah. Bèk paksa ngon geutanyoe. Tanyoe sering teungku nyang tapaksa ngon geutanyoe uroe nyoe. Meunan cit lom lé woe gampông. Nyoe peuseunang até ayah. Bèk teuwoe gampông geureutak-geureutak ayah tu. Nyoe meunyoe hana neubloe Honda, han kujak beuet lé. Nyan meunyoe keu ayah, kutanom na yue lé. Peue tageureutak-geureutak ayah. Meunyoe memang tapeugah beugok-gok bak ayah, "Ayah, lôn hawa lôn Honda, Ayah. Meunyoe na ayah raseuki, ayah bloe Honda keu lôn." Ureueng nyoe kana Honda, nyan bahasa ngon ayah. Nyan ureueng beuet. Nyoe kon. Yah. Lagèe brimob ngon ayah. Hanjeuet. Nyoe peuleumah beugok ngon ayah, jaga adab neuk beuh. Han patôt neuk. Tingkah perkataan, ulah tingkah perkataan, jangan menyakiti hati mereka. Dah beugok-gok. Hai meuseu ka hawa Honda kan? Bak tanyoe teungku pih laén selera ladôm. Hai teuh. Honda balap hawa teuh. Mantong gura teungku, Honda balap keu awak nyoe balap, nyoe Honda balap nyang galak. Honda balap jeuet tabloe tajak beli. Ha, nyang geureutak ayah. Ayah, ilôn ka trok 7 thon jak beuet. Hana bloe Honda neuingat beuh? Geureutak ayah neuingat. Ingat ayah, bukan ingat ayah. Kah ka ingat. Ka ingat ayah keuh. Jih meunan, peugah beugok-gok bak ayah. Ayah, lôn eu gok-gok Honda hawa lah, ayah. Ayah, nyoe na rezeki, neubloe ayah, hawa lôn Honda, ayah. Nyan pih teungku, nyoe lagèe nyan teuh mata guru ayah teuh. Geumita sigoe geutanyoe. Nyan droe-droe lam kawan nyoe nyoe. Nyan ayah di gampông deungon droe. Na nyang ayah deungon buah geutheun deuk droe, ka mita péng keudroe neugeujok keunoe. Demi aneuk minyak udayah, minyak seulamat aneuk, minyak bahagia aneuk. Kadang-kadang ayah droe na hawa geunak pajoh mi ngon boh manok, geukeubah péng nyan hana jadi geupajoh mi ngon boh manok. Teuingat keu aneuk, geupaya pasi na peue pajoh. Ayah tanyoe teungku luar biasa, gampông kon tanyoe ureueng kaya mandum nyoe. Kadang-kadang geujak mutang péng bak gob, tapi hana geupeugah bak droeneuh. Geujak geuhah bak gob geupeugah, "Iban sinyak lôn didik, neubantu sak lôn." Lôn kai peugah yue kirém péng, kai yue bloe kitab lom. Han geupeugah bak tanyoe hana teungku. Geujak geuba makanan nyang mangat, geubloe peue nyang hawa geutanyoe, padahai kadang-kadang péng bak gob geumita teungku. Nyang ban ureueng syiek keu aneuk. Ureueng syiek demi keu aneuk, meuseu-meuseu geujak mita. Aneuk demi keu ureueng syiek, pisang putih meuhareuga. Nyan na keu lagu. Lôn jeuet lom lagu meuba lôn. Ha, bah neuk, bah. Oh, nah. Ci meujanji lé, ha, ha, ci. Toh neuk jaroe, neuk jaroe, neuk jaroe. Kiban janji dah? Ha. Bèk gertak-gertak ayah neuk, bah. Kasek gertak lé teuntra baroesa ayah, tapi ada gertak-gertak lé geutanyoe lé. Ha, hangga tanyoe ureueng beuet, beumadab ngon ayah. Ha, com jaroe ayah. Alian ayah, di geujak ayah beudôh. Nyan takzim geutanyoe ngon gurée. Meunan cit tanyoe dayah, geujak gurée tabeudôh, di geujak gurée reuh geutanyoe tadong. Makin tapeumulia gurée, teumakin mulia dalam pandangan Allah. Abu Tu sering geukheun, kiban geukheun lé Abu Tu, hana iduek sifeuet peumulia bak ureueng nyang hana mulia. Tanyoe makin tapeumulia gob, makin mulia dalam pandangan Allah. Bèk tapike tanyoe ban tapeumulia gob reundah, hana deungoe. Leubeh-leubeh gurée teuh. Nyan gurée teuh, tiep-tiep gurée tabeudôh, tacom jaroe gurée. Lalu nyan na ta-eu gurée geuék keunan, silop tapeuduek silop gurée beugöt. Makin tanyoe meumuliakan guru, makin mulia tanyoe dalam pandangan Allah. Karena hana jiduek sifeuet peumulia bak ureueng nyang hana mulia. Makin tapeumulia ureueng mulia, makin mulia tanyoe dalam pandangan Allah. Bèk ya teuh, ilôn neuk kan? Sampai uroe nyoe, gurée nyang peurunoe lôn bak sikula lôn com jaroe lôn. Walaupun dikheun ilôn hana layak nyan buet lôn, teutap gurée lôn nyang peurunoe lôn fisika. Gurée lôn nyang peurunoe lôn matematik bak SMA jih. Jinoe geuikot majelis taklim bak lôn. Dicom jaroe lôn lheueh beuet, lôn balek com jaroe beuliau. Pakon? Peureunah geupeurunoe lôn. Nyoe meunan tanyoe cit. Bèk meurasa reundah, bèk meurasa hayeue di depan guru. Hana hayeue teungku. Hana hayeue teungku. Hana hayeue tanyoe. Lôn gurée lôn nyang peubeuet aleh ba lôn. Tak meusingoh meurumpok lôn com jaroe beuliau. Pat mantong meurumpok lôn com jaroe beuliau. Karena lôn meurasa bahagia bisa meumuliakan seorang guru. Kôb seunang até lôn apabila lôn ka ék lôn peuseunang gurée lôn. Karena lôn teuingat that, afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min. Buet nyang paleng utama menyenangkan hati orang mukmin. Leubeh-leubeh nyang tapeuseunang até mak, até ayah. Leubeh-leubeh nyang tapeuseunang até gurée. Nyoe luar biasa. Nyang keujeuet sifeuet iri dengki bèk na bak geutanyoe. Bak nyan na deungoe. Trok na awak nyoe hana dita-eu. Turi awak nyoe hana dita-eu. Syaitan. Ka lheueh geupeugah lé Allah lam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. "Alam a'had ilaikum ya bani Adam an la ta'budusy syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Bukankah sudah Aku perintahkan bagi Bani Israel, kata Allah Taala, bagi Bani Adam, bék taseumah syaitan. Kiban muphom bék seumah syaitan, bék taat, bék patéh kepada syaitan. "Innahu lakum aduwwum mubin." Karena syaitan nyan musoh nyang nyata bagi geutanyoe. Lam surah Al-Fatir juga dipeugah lé Allah, "Innasy syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa." Bahwa sungguh syaitan bagi kamu itu musuh, maka jadikan oleh kamu syaitan itu sebagai musuh. Jadikanlah musuh sebagai musuh, jangan yang bukan musuh kita jadikan musuh. Allah kon musoh teuh. Syaitan musoh teuh. Bék Allah tapeujeuet keu musoh, syaitan tapeujeuet keu ngon teuh. Dah, ureuëng nyang peujeuet syaitan keu ngon, nyang peujeuet Allah keu musoh, nyang na sifeuet hasad lam até, iri, dengki, nyan ureuëng meungon ngon syaitan, meumusoh ngon Allah. Maka jih tanyoe hana gét sagai-sagai, ya. Ya, iri dengki, tanyoe meumusoh ngon Allah. Karena buet geularang lé Allah tapeubuet, berarti meumusoh ngon Allah. Tameungon ngon syaitan. Syaitan teuka musoh. Hana taikot jih nyan. Nah, kadang-kadang lam-lam dayah na syaitan tu. Syaitan berupa manusia. Ha? Nyang pakat tanyoe piep rukok, baru trok sudah geulasa ka pakat ngon piep rukok. Nyan jeuet. Patéh peraturan bék meurukok-rukok ilée. Teuka jih meurukok teungoh, teuka rayeuk teuk, neubloe jih saboh-saboh pak laju. Saboh-saboh silop neupeuduek, neupiep dua-dua bak itu geupiep. Inoe bék ilée gohlom watée. Kah kembali tanyoe kepada dasar pembicaraan geutanyoe bahwa na peuet boh sifeuet nyang jeuet lôb tanyoe lam nuraka. Jaga buet nyan. Ya, jaga. Jaga beugét. Karena pakon? Apabila lé geutanyoe uroe nyoe ka tatem meurunoe iéleumé agama, alheuh nyan ka tatem ka jeuet lom ka geubri lé Allah iéleumé, alheuh nyan óh watée ka na iéleumé han tatem amal nyoe binasa geutanyoe. Alheuh nyan iéleumé nyang ka na nyoe usahakan beuneubi keubeurkahan lé Allah Subhanahu wa Taala. Bék sampai tanyoe iéleumé na, tapi keunong laknat bak iéleumé dan keunong laknat bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Alhamdulillah. Alheuh nyan, ata lôn tuan peugah bunoe bacut teuk. Tanyoe teuh gampông beujeuet keu pendakwah. Pendakwah ada dua, ada dakwah bil hal, ada dakwah bil maqal. Dakwah ngon lisan geutanyoe ceuramah. Na saboh teuk dakwah bil hal, tingkah laku geutanyoe. Nyoe jaga beugét. Ureueng inong meunan cit. Nyoe jaga beugét. Tanyoe ureueng inong meunan cit jaga beugét. Jaga wibawa dayah, jaga marwah, jaga aurat. Sampai i dayah lagée i dayah, i luwa dayah lagée i luwa dayah. Kiban geutanyoe, i dayah lagée i dayah, i luwa dayah pih lagée i dayah. Nyan dakwah tanyoe. Jaga pakaian beugét. Bék sampai trok u gampông jeuet keu brôk nan dayah. Kemudian yang selanjutnya, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi tanyoe neupeugah, kiban neupeugah lé Nabi nyang bahwa, "Ad-dunya mal'unah wa mal'unu ma fiha illal alim wal muta'allim." Bahwa donya nyoe, asoe donya nyoe, mandum keunong laknat. Nyang hana keunong laknat, orang yang mengajar ilmu dan orang yang menuntut ilmu. Ureueng beuet dan ureueng seumeubeuet. Meunyoe meunan, tanyoe antara dua nyoe beureuh. Meunyoe na manah lé tu, sabe-sabe ata menyangkut dengan kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an, fala takun rabi'an, fatahlak. Nyan, jeuet gata keu ureueng seumeubeuet nyang phon. Han jeuet keu ureueng seumeubeuet meunyoe hana tabeuet. Nyang keudua, beujeuet keu ureueng beuet, keu ureueng jak beuet lagée geutanyoe. Ba kitab. Adakala ureueng deungoe beuet hana ba kitab. Nyan lhée boh keulompok ureueng-ureueng bahagia. Saboh teuk keulompok keupeuet, fatahlak, ceulaka. Soe? Seumeubeuet hana roh, Jak beuet, hana roh. Deungoe beuet, hana roh. Nyan roh, ho roh. Patahlah, celaka. Oleh karena demikian, bersyukur tanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala nyang bahwa tanyoe ka geupiléh lé Allah Subhanahu wa Taala ureuëng-ureuëng nyang berhasil mengurut pandangan agama. Karena keberhasilan ada dua. Na berhasil menurut pandangan dunia, ada berhasil menurut pandangan akhirat. Kiban berhasil menurut pandangan dunia, aneuk na pangkat jabatan le gaji ka berhasil menurut pandangan dunia, walau keudeh ngon péng hareuem. Tanyoe meukat, alien ka le keudè, le péng, le pangkat, berhasil menurut pandangan dunia, tapi belum tentu berhasil menurut pandangan agama. Pandangan agama baru geukira tanyoe ureuëng berhasil. "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Di barangkasoe geuneuk bi berhasil lé Allah, neubri muphom teuntang agama, muphom teuntang ilmu tauhid, taturi Allah, muphom teuntang ilmu fikih, tatu'oh ibadah, muphom teuntang ilmu tasawuf, yaitu tanyoe gleh até daripada peunyakit nyang memang bisa membatalkan pahala ibadah. Nyoe teungku meutuah nyang berbahagia. Karena pakon nyoe meu'en peunyakit até nyoe brat? Karena lam kitab tasawuf neupeugah tu, até ibarat tanoh. Ibarat tanoh até nyoe. Jadi até ibarat tanoh. Kiban tanoh blang. Meunyoe tanoh blang meunaleue, meubak ngom, tatabu bijéh, duek göt that bijéh. 220 sikilo bijéh, di gob 220, 10 kilo bijéh. Di tanyoe 2 kilo, 220 ribèe. Bijéh unggul, tanoh meunaleue, tanoh meubak ngom meuranténg, tatabu teuk bijéh, bijéh unggul. Hai timoh kom bijéh, karena tanoh hana göt. Meunan cit ibadah geutanyoe kepada Allah. Apakah sembahyang, apakah haji, apakah puasa, apakah umrah, apakah, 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 mandum ateueh nan ibadah keubajikan geutanyoe nyang tapeubuet han geutueng lé Allah apabila até hana göt. Amal zahir han geutueng lé Allah meunyoe hana göt até. Nyang keujeuet nyang peunteng that. Jak mita ileumèe menyangkut dengan penyakit-penyakit hati. Leubeh-leubeh lagèe tapeugah bunoe, ria, juga pengadu domba, juga hasad. Nyoe bisa membatalkan pahala amal geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin, muslimat, tawalib, talabah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, nyoe ileumèe nyoe, ileumèe nyang menyangkut dengan ilmu akhirat. Nyoe sampai singoh pakai ileumèe nyoe. Lé nyan putra peunteng that. Keupeue peunteng that tamita ileumèe? Karena terhenti sah ibadah di atas ilmu. Terhenti sah ibadah di atas ilmu. Karena barangkapeue jeuet tapeubuet meunyoe hana ileumèe han geutueng lé Allah. Lagèe contoh taumpamakan boh u. Boh u na bak, boh limo na bak, boh drien na bak, boh mamplam na bak. Akan hana boh kayèe nyan meunyoe hana bak kayèe. Meunyoe meunan, antara ilmu dan amal juga demikian. Han mungken meurumpok fadhailul a'mal tanpa ilmu tentang amal. Han mungken meurumpok fadilah ibadah, sembahyang, puasa, haji tanpa ilmu tentang puasa, juga salat dan haji. Meunyoe meunan, terhenti sah ibadah di atas ilmu. Yang pertama, ilmu tentang ibadah. Yang kedua, ilmu tentang empunya ibadah. Itu po ibadah Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe penting, karena rasio memang. Hai tem lam hati tanyoe cinta keu sidroe-droe ureuëng, meunyoe, ya, meunyoe pu, meunyoe hana taturi. Hai. Hana tom nui ngiroe ureuëng sidroe cinta keu sidroe ureuëng hana turi lom. Hana tom nui. Tanyong hai, keu soe kah cinta keuh? Ilong keu ureuëng lôn turi cinta keuh. Na tom neuteumé? Hana. Turi lé. Lheueh turi, timoh sayang, baru timoh cinta. Nah. Timoh nang kodrat droe teungku. Kodrat droe lagée nyan. Meunyoe na ureuëng geupeugah lôn cinta lôn keupada ureuëng gohlom lôn turi nyan, bék peupreh lé bak banda ju nyan. Hampah lé ulée. Nyoe lagée nyan. Beuturi lé. Nyang keujeuet, pakon ulama paleng yö keu Allah? Pakon ulama paleng takwa keupada Allah? Kareuna ka geuturi Allah. Teuma kiban taturi Allah? Allah zat nyang takalon hana teurupa, diraba tidak terasa. Itulah Allah. Turi Allah ngon turi sifeuet-sifeuet sempurna Allah. Wujud, qidam, baqa, dan sebagainya, seterusnya. Teuma, pakon 20 boh nyang wajéb? Bukeu Allah Taala 20 boh sagai sifeuet neukon. 20 boh sifeuet nyang wajéb bak Allah, nyang na dalil dalam Al-Quran dan hadis, serta ijma para ulama. 20 boh wajéb, 20 boh mustahil, saboh harus. Meunan bak Nabi peuet wajéb, peuet mustahil, saboh harus. Insya Allah ngon dum nan, meunyoe beutôi-beutôi tapeulajari, hana lé ragu tanyoe teuntang Allah dan Rasulullah. Ya, nan dit tatu'oh. Maka jih, tanyoe wajéb teupeu kon sifeuet Allah di nan. Na saboh watée para talabah dan tawalib daerah kamoe di Bireuen. Sidroe peumimpin Bireuen ipeugah bak keuchik, ihôi keuchik bandum ipeugah, "Bék peurunoe lé sifeuet 20 keu aneuk miet." Karena sifeuet Allah Taala kon 20 boh sifeuet geuh. Jadi hai bipeurunoe lé keu aneuk miet 20 boh sifeuet nyan, sifeuet 20, karena ipeugah Allah Taala kon 20 boh sifeuet geuh. Soe peugah nama Allah Taala 20 boh sifeuet? Sifeuet sempurna Allah hana hingga. Sidroe dak soe tu'oh. Allah sendiri yang tahu. Cuman geupeuwajéb bak tanyoe 20 boh turi, wajéb dan mustahil dan harus, saboh. Nabi meunan cit peuet nyang wajéb, peuet mustahil, saboh harus. Insya Allah ngon di nan nyan nyang ka na lam Quran dalil, insya Allah akan beutôi-beutôi taturi Allah yang sebenarnya Allah dan tatu'oh beda Allah dengan makhluk. Ya, nyan penting that. Hai tem cinta buah. Ha, lam até keu Allah, meunyoe memang hana taturi Allah. Nyoe keunoe punca. Pakon ureuëng hana iéleumé hana yö keu Allah? Pakon ureuëng hana iéleumé hana cinta keu Allah? Jawabannya, tidak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Apabila ka taturi Allah, akan cinta kepada Allah, akan yö keu Allah. Allah zat nyang peuna geutanyoe dari hana keupada na, watée na geubri nikmat, beureubagai nikmat lé Allah. Lheueh nyan lé geubri nikmat lé Allah, udeb geupeuteuntée lé Allah, nyang geupeumaté, geupeuudeb lom, geubangkét tanyoe lom teungoh, geupeudong mizan, geupeudong siratal mustaqim, na syeuruga dan neuraka nyang geupeugét lé Allah. Hingga timoh lam até geutanyoe rasa yö dan cinta keu Allah. Apabila udeb nyoe hana yö keu Allah, han beurhasil teungku meutuah udeb, gagal. Contoh, sidroe ureuëng ijak sikula, kok manyang ijak sikula. U luwa nanggroe, profesor doktor pangkat. Ka. Habéh es bak jih teungku. Tanyoe es teh sagai, jih es teler dah sajan. Kok jih habéh, habéh, habéh. Ayah kaya na péng jih carông ulée. Ka. Tapi iéleumé agama hana, hana yö keu Allah, hana jeuet keu bu udeb. Apabila hana yö keu Allah, nyan nyang geularang lé Allah, hana yö peubuet. Karena hana yö keu Allah. Pakon tanyoe yö teuh? Pakon hana tapeubuet? Karena yö teuh. Contoh, inoe dayah tanyoe yö teuh keu gurée teuh. Patuh keu gurée. Nyang geularang hana jeuet peubuet. Nyang geularang hana jeuet peubuet. Hana jeuet peubuet. Nyoe hana jamaah, hana jamaah meunoe-meunoe, peuraturan meunoe-meunoe, hana jeuet keubah jamaah. Nyoe hana ék beuet meunoe-meunoe, meunoe-meunoe, peuraturan, hana jeuet keubah hana ék beuet. Nyoe meunoe-meunoe, meunoe-meunoe, meunyoe hana tamulang, hana jeuet hana mulang. Apabila ka rasa yö teungku meutuah, nyang geularang lé gurée teuh, hana jeuet peubuet karena ka yö teuh keu gurée. Begitu juga hamba dengan Allah. Apabila ka yö keu Allah, nyoe ka teupeulihara deungon, insya Allah. Tapi dengan catatan, meunan geutanyoe seumeubeuet, meunan geutanyoe jak nyang teumeung beuet nyan. Tergantung guru, sangat tergantung kepada murid, sangat tergantung kepada guru. Tanyoe guru beuna lhée boh. Mana lhée boh? Babah watée seumeubeuet, punyueng, dan até. Meunyoe seukeudar teungku meutuah seumeubeuet, babah ngon geulinyueng sagai, peugah, deungoe, hana ikhlaih lam até, nyan aneuk miet nyang teurimong pih hana ikhlaih. Kiban cit seumeubeuet, beu ikhlaih, beu dari até teuh. Kon dari babah ngon punyueng sagai. Aneuk murit até deungoe pih karena keikhlasan melengket antara yang diajarkan oleh guru dengan apa yang didengar oleh murid. Apabila lam dari até tu. Keujeuet meunan peugah haba. Meunyoe peugah haba nyang dasar dari hati akan merasa didengar dan dikerjakan oleh yang mendengar. Apabila peugah sekedar peugah sagai, hana trok bak até, hana ikhlas bak peugah, nyoe juga deungoe sagai deungoe tapi hana roh ipeubuet lé gob. Oleh karena demikian, sangat menentukan apa ilmu itu barakah dengan keikhlasan yang kita ajarkan kepada orang yang kita ajarkan. Nyoe musti lagée nyan, hanjeuet han lagée nyan. Musti ikhlas. Tanyoe murit beuikhlas, alian gurée nyang seumeubeuet beuikhlas. Insya Allah, apabila dua-dua ikhlas, maka geutanyoe nyoe akan meurumpok, yaitu ilmu yang membawa barakah untuk geutanyoe babandum. Bacut thèe teuk sakét na. Ya, bukah bacut teuk. Kiban, ureueng inong na ka meurijula ka? Lôn teupeu, lôn lagée droe nanti jameun. Ka malam-malam keuneuk woe, adak beujeuet keu kaum rumoh. Walaupun keudai rumoh meutai inoe pokok jih, beumeunan lah. Teuma kembali tanyoe kepada pembicaraan lôn tuan bunoe, taulang kesimpulan nyang bahwa tanyoe geujak intat keunoe lé ayah teuh karena geusayang lé ayah. Geujak intat bak teumpat turi Allah. Sampai-sampai kamoe bak saboh uroe geuhôi lé Abu Tu, watée Abu Tu ka sakét. Abu Tu ka geuéh, han ék lé geujak, geuduek ék siat-siat. Pokok jih jak han ék lé, peugah haba mantong mangat. Geuhôi kamoe u dayah. Watée trok kamoe ka geuhôi rumoh dewan guru teumasok lôn. Lôn walaupun ka lôn woe gampông tapi mantong jamek ngon dewan guru i dayah. Peue mantong keugiatan na lôn i dayah. Keumudian, geukheun bak kamoe lé Tu, nyoe gata-gata nyang ka jeuet keu dewan guru, woe rumoh, peuduek mak, peuduek ayah. Lheueh nyan lakée teurimong geunaséh bak mak ngon ayah. Mak, ayah, teurimong geunaséh ayah. Teurimong geunaséh mak, nyang ka neupeuduek kamoe bak teumpat turi Allah. Hingga kamoe uroe nyoe ka meuturi Allah, ka meutu'oh ibadah mak. Teurimong geunaséh mak. Jadi saboh keubajikan nyang geupeubuet lé ureueng syik geutanyoe keu geutanyoe aneuk uroe nyoe, geujak intat tanyoe bak teumpat beuet. Karena Teungku meutuwah taakui ataupun han, lingkungan i luwa dayah cukup luar biasa uroe nyoe. Aneuk-aneuk tanyoe nyang hana jak beuet uroe nyoe kon lagée droeneuh hai Teungku meutuwah, neupatéh hana lé patéh. Meunurot peungakuan toke sabé i lapangan, nyang toke sabé nyan uroe nyoe ka tobat. 60 karab 70 persen aneuk-aneuk nyang hana jak beuet uroe nyoe ka teujeureumus dalam narkoba. Di gampông nyoe, 70 persen aneuk nyang hana jak beuet, nyang meuwét-wét di gampông, ka keunong itu narkoba sabu-sabu. Nyoe keujadian di lapangan. Lheueh nyan uroe nyoe, le that aneuk-aneuk nyang ka jeuet keu beugal. Jak meugabong-gabong mé sikin sapo-sapo, preh ureueng seutôp, cok honda, cok harta, poh ureueng. Bahkan ban-ban nyoe na aneuk nyang jak beuet bak dayah Blang Beuladeh. Keubeutulan na ngon hana jak beuet lé. Jitelepon lé ngon dipeugah. Jiteubiet dari dayah. Beuet di lhèe-lhèe di watèe nyan. Jak gabong Teungku. Daerah Geudong di Bireuen. Na geuteumé geudrop lé ureueng lé polisi. Sikin sapo-sapo ka na bak jaroe dan preh ureueng untuk poh ureueng cok péng. Tapi gohlom sempat peubuet. Nyang ban-ban di luwa lingkungan. Nyang keujeuet bersyukur kepada Allah, kepada droe-droeneuh nyang ayah-ayah droeneuh, jak intat droeneuh keunoe u dayah. Nyang keudua, trok u dayah tanyoe keunoe hana tugaih laén, beulajar beuet meuulang. Nyan tugaih geutanyoe uroe nyoe. Nyoe persiapan nyang tanyoe uroe nyoe nyoe. akan tamanfaatkan, tagunakan lé geutanyoe óh watée tanyoe terjun di lapangan dengan masyarakat. Apabila droeneuh nyoe beu neumeurunoe ileumèe agama trok dayah, beu neumulang, beu neubeuet, hana seunang até gurèe, maka tawoe gampông teungoh Teungku meutuah droeneuh menyesal. Karena pakon? Itulak ukeue keu imum han mampu, lheueh nyan Teungku meutuah yue pidato han mampu, yue seumeubeuet han mampu, sapeue hana mampu Teungku meutuah. Padahai teupeue tanyoe sidroe ureueng jak beuet. Nyoe Teungku meutuah hana pede tanyoe udép singoh. Merasa tanyoe Teungku meutuah tersisih. Oleh karena demikian, kesempatan yang paling gèt. Mari sama-sama. Lheueh nyan teungoh beuet bak pike ilèe keu kaya, han kaya teungoh beuet Teungku. Lôn pernah lôn cuba watèe teungoh lôn beuet. Hai tem Teungku meurumpok meusapat pèng ngon beuet, beu le teungoh beuet. Hana sikeuda piôh beuet. Ka jikeu gurèe tu laén. Pernah lôn pula campi. Itimoh boh campi Teungku meutuah, tadi ngon ôn boh. Nyan ban le boh campi. Begitu campi keuneuk masak, mandum brôk boh. Hana jeuet keu buet. Lôn meukat padé, lôn bloe padé, na laba Teungku meutuah. Na lôn bloe leumo, sakét leumo, maté leumo. Hana jeuet keu buet. Hai tem Teungku. Hai tem meusapat kaya ngon malém lé Teungku teungoh beuet. Beuet laju ilèe. Lheueh nyan bèk yo hana masa depan. Sabab na ureueng jinoe han jijok beuet aneuk hana masa depan. Masa depan kon pèng, hai bangai. Kon pèng masa depan. Kon pangkat, kon jabatan. Tapi masa depan adalah akhirat. Mulai alam barzah, alam mahsyar, meniti di atas titi siratal mustaqim. Itu masa depan. Cuman meunyoe tanyoe ka na ileumèe Teungku meutuah bèk susah na. Tanyoe na ileumèe peureuseh lagèe tanyoe pula padé Teungku. Iji asai ka tapula padé naleueng hana payah pula timoh keudroe. Nyang pula unggot tabu pupuk Teungku meutuah naleueng tuha na dawa manyang naleueng ibeudôh ngon padé. Meunan tanyoe mita ileumèe. Man saboh nyan Teungku meutuah tamong pèng neubi lé Allah. Abu tanyoe di sinoe juga abu di Blang Bladeh. Até geubayeue lé Allah Taala leubeh bayeue Teungku. Nyan abu awai deh Teungku meutuah geusibu bayam, geupula timon, geupula campi, sampoe thon 90 ka mojak gohlom na sapeue cit. Dudoe neubayeue lé Allah leubeh Teungku meutuah. Mandum meunan. Jadi bèk ragu neuh. Ata tanyoe peubuet uroe nyoe, ata tanyoe mita uroe nyoe, hana neusia-siakan lé Allah, neubalah lé Allah, neubalah lé Allah, neubalah lé Allah. Cuma neubalah donya nyoe, nyoe pih kon biet-biet. Pura-pura cara meuh. Hai geubi donya nyoe, tabloe moto peuet boh sapo, tabloe pesawat tempur lom, awak teumeuseu, tabloe jet pribadi. Nyan cara meuh. Ya hakikat tu cash pada akhirat syurga ka geuba. Ha. Cara meuh. Geutanyoe dakwah di, geutanyoe dakwah kadang-kadang taundang Abdul Samad. Nyang gohlom taundang payah takirém pèng lé 20 juta. Keu kos pesawat jak keunoe. Meunyoe tanyoe tabeudôh ibeudôh hana payah, nyoe meutuah keu taboh hana payah. Meunan lah umpama jih, meunurot nyan, meunurot, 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 meunurot. Bèk yo, beh, bèk teuduo teuh kadang-kadang ngon jak sikula. Ka that jai awak sikula jinoe hana buet dum. That jai. Hai lôn ngon lôn that jai Teungku. Ha, ka S2, tapi plah boh u pandai deh. That le Teungku. Na dia na rezeki sidroe-droe. Lalu na lewat. Tapi hana jeuet peugawée. Hana dah thon honor mantong, gaji pat di rumoh cok. Bèk yo yo na. Teungku meusaboh nyan teumpat rezeki geubri lé Allah. Ka geuteu'oh, hai buka lôn tanyong bak droeneuh. Kafé nyoe musoh Allah? Jiseuôt, kafé nyoe musoh Allah. Na geubri rezeki keu jih? Geubri. Ureueng mabök, ureueng hana seumbahyang, sapeue hana, ureueng maksiet keu Allah, na geubri rezeki? Teuma tanyoe peutimang agama Allah, geupeudeuk lé Allah, trok keunan bangai teuh. Bèk meunan, bèk meunan. Kok bahagia tanyoe Teungku. Ka gatu. Talibul ilmi takfulullahu ta'ala birizqih. Ureueng nyang mita ileumèe agama Allah, ka gakeu rezeki lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana peue ragu Teungku meutuah. Lôn ureueng jih teukawen Teungku meutuah meurukok deungon lôn bloe cit. Hana sapeue cit Teungku. Geubalah geujok lé Allah. Lôn jak beuet geuwoe keu lé Abu, itu seumeubeuet ada aleh ba ada BO. Lôn seumeubeuet sampoe keu lé ngon Teungku Faisal, han keumah tawoe gampông han tapeuusaha BO. Ilôn amanah Abu geuyue seumeubeuet. Hana geumeukat lé Abu. Lôn patéh amanah gurèe lôn. Geubri lôn keu Allah. Adak moto dak tuha-tuha ilôn bloe, adak tanoh blang ilôn bloe. Putra nyang hawa gob lôn jak umrah ka ilôn umrah cit. Meunan geujok lé Allah, geujok, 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 geujok. Jadi bèk ragu na aneuk lôn. Talabah bèk ragu, bubé o pih. Karena tanyoe ka gatu lé Allah Taala. Dum ureueng maksiet, Geujamin rezeki lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keundara barô that peue meucikot nyoe Teungku. Tika geukeubah nyang tari-tari lé Allah Taala. Nyoe Teungku. Geukeubah, pane mungken geujak jok nyang hana tari geutanyoe Teungku ilée. Nyoe, kok tari-tari geujok, teuma meunurot droe teuh. Ha, jadi bèk inoe tari-tari meunurot gob, bèk lagèe droe teuh. Nyan geujok ka cocok ngon hi droe teuh. Jadi geujok lé Allah Taala sesuai ngon hi droe teuh. Ha, sabab tuleueng rusok droe teuh Teungku, nyoe Teungku. Ha, sabab meunoe, nyan pih lagak ureueng ka relatif nyan. Meunurot bak tanyoe. Ladôm ureueng hana lagak, peugah, hai tanyoe deungon tuah teungeut-teungeut jaga tinan. Nyan Teungku, na ngon dong ikheun, kiban ikheun, taéh han teungeut, tableut han jaga. Alah kiban muphom, dok kiban muphom nyan. Ha, jadi bèk-bèk ragu-ragu nyan. Neuk beuh bèk ragu-ragu. Keu masalah rezeki, keu masalah jodoh, tanyoe Teungku, jangan ragu. Ha, bèk ragu-ragu, mubiuk bèk ragu Teungku meutuah. Ka geukeubah lé Allah Taala. Bit hana kawin di donya, na bidadari lam syurga. Tengok apa ya, ya. Bah, ka. Alèh nyan nyang terakhir. Tanyoe beutaingat. Ileumèe nyang ka geutanyoe mita uroe nyoe amalkan. Nyan ileumèe nyang tamita, beutujuan tamita ileumèe untuk menyelesai ibadah, untuk taamalkan. Nyan beuna lam até geutanyoe. Bèk na mita ileumèe, yaitu untuk dipuji dan untuk dihormati orang. Bèk Teungku meutuah. Beuikhlas untuk mengamalkan ilmu. Karena apabila ilmu nyang tameurunoe taamalkan akan neupeuleumah ileumèe-ileumèe laén lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, ingin keberkahan ilmu, ingin keberkatan ilmu, ingin ileumèe tanyoe manfaat dan tanyoe mulia, hana laén adalah ridha seorang guru kepada murid. Meunyoe ingin droeneuh bahagia, ridha gurèe peureulèe that. Beuseunang até gurèe, bèk cuba-cuba peusakét até gurèe. Apakah dengan perkataan, apakah dengan tingkah laku, apakah, apakah, apakah. Bèk sampai kejadian penyesalan. Karena lôn tuan teumé kejadian di lapangan, apabila ka teupèh até gurèe, nyan untuk lunak até tanyoe lakèe meu'ah bak gurèe, dit that. Rata-rata ureueng nyang memang ka weueh até gurèe, rata-rata ureueng nyang hana seunang até gurèe untuk jak lakèe meu'ah bak dosa nyan, dit that-that ureueng nyang geupeulunak até lé Allah sampai maté hana biasa meu'ah bak gurèe Teungku. Nyoe nyang kejadian. Oleh karena demikian, nyoe sama-sama lé geutanyoe tameulakèe doa bak Allah, Abu beuneubri keuseuhatan lé Allah. Gurèe-gurèe geutanyoe bandum beuseuhat neubri lé Allah. Alèh nyan dalam ibadah Abu, beuseulalu na nan geutanyoe lam até Abu. Maknanya, 'oh watèe geumeudoa beugeukheun lé Abu, murid-murid lôn bandum, ya Allah, neubri keupada thalabah dan tawalib aneuk-aneuk lôn bandum, karoh lam doa Abu. Apabila tanyoe nyoe meulangkahi peuraturan, maka singoh bèk teulah. Lôn tuan ulang. Apabila droeneuh hana patéh kiban lagèe kheun Abu, ka geupeugah bak dewan guru, meunoe-meunoe amanah, hana patéh, nyoe akan tiba suatu kebinasaan kepada droeneuh. Teuma tameulakèe doa bak Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe bandum, gurèe-gurèe dan aneuk-aneuk murid di sinoe, beuneubri lé Allah geutanyoe bandum aneuk-aneuk itu nyang jeuet salah satu aneuk nyang neucintai lé Allah, neucintai lé Rasulullah, karena geutanyoe geucintai lé Abu geutanyoe dan disayang lé Abu geutanyoe. Tapi dengan catatan, peraturan dayah ikut. Peraturan dayah ikut. Nyoe ka geupeugah pajan peuri phon teuk. Nyan até woe bèk na alasan. Woe ju lé keunoe. Teukeudi na peureulèe lom, tabalek lom. Beumeurasa yo neuh teukeudi, ya Allah, uroe nyoe balek, pakri lôn nyoe. Beuna rasa yo neuh lam até neuh, meunyoe droeneuh hana neubalek. Balek ilèe, teukeudi siteungoh na peureulèe lom talakèe idin keumbali. Salah sidroe aneuk nyang uroe nyoe neupeuleumah lé Allah keupada aneuk nyan, calon-calon ulama ke depan. Aneuk-aneuk calon-calon yang membahagiakan orang tua ke depan. Aneuk-aneuk yang akan menjadi bahagian daripada ulama-ulama masa depan yang selalu taat dan patuh kepada aturan guru. Nyan dukung dua. Ureueng sidroe murid nyang hayeue, kon murid nyang carông hafal Alfiyah. Kon murid nyang carông matan, itu matan Alfiyah, matan mapura khutubah Mahdi dan sebagainya. Tapi murid yang paling hayeue, murid-murid yang selalu takzim kepada gurunya. Itulah murid yang paling hebat. Hana yang lebih hebat dulu. Lôn kalon gurée kamoe idéh teumasok Abu Manan Blang Jrut, teumasok Abu Paloh Gadeng. Beliau sangat takut kepada Abu Tu, sangat takzim kepada Abu. Meunyoe Tu neukheun han, han neupeubuet. Meunyoe Tu neukheun peubuet, neupeubuet. Uroe nyoe nyang keujadian di lapangan. Kelebihan-kelebihan yang Allah berikan kepada para ulama, termasuk Abu, ya, Abu na geutanyoe di sinoe, dan termasuk Abu Paloh Gadeng, termasuk Abu Lhok Nibong dan sebagainya. Sejarah watée takalon u likot, mereka itu selalu takzim kepada gurunya. Berkat ketakziman kepada gurunya, diberi kealiman oleh Allah dan diberikan keberkahan ilmu oleh Allah. Oleh karena demikian, tameulakée doa bak Allah tiga. Ya Allah, ya Rabbi, neubri kepada kamoe banmandum dewan guru nyang na di sinoe malam nyoe, dan mandum kamoe-kamoe murid nyoe, ya Allah, beujeuet keu salah sidroe murid nyang mendapat berkah, nyang selalu kamoe takzim kepada guru. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyoe keuh nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh kureueng tuan lakée meu'ah, karena kondisi kadang-kadang kureueng sehat. Teuma-teuma lakée doa bak Allah. Haba nyang lôn peugah tanyoe, meunyoe na manfaat teungku cok, meunyoe memang kureueng, nyoe memang kekurangan daripada ulôn tuan. Tapi na akui ataupun han, meunyoe ingin bahagia, lôn tuan ulang tiga teuk. Ingin bahagia, lôn tuan ulang tiga teuk. Ingin bahagia, dunia akhirat bahagia, dan mendapat apa yang kita inginkan. Satu-satunya itu ridha mak dan ayah dan ridha seorang guru. Insya Allah, peue nyang geutanyoe harapkan akan neupeutrok lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapi bék peuleumah-peuleumah. Ladôm na tanyoe peuleumah ikeue gurée, ikhlas ikeue gurée, peuleumah ikhlas. Tapi likot laén nyoe han meurumpok. Kiban cit keu likot ikhlas. Beubeutôi-beutôi. Insya Allah. Geutanyoe walaupun kadang-kadang tabeuet hana treb, tabeuet na 3 thon, 4 thon, tapi tawoe gampông itong lé masyarakat. Karena pakon? Tanyoe tapeumulia gurée dan patuh dan taat kepada guru. Meunyoe mudah-mudahan nyoe lagée nyang ka geurasa lé ureuëng-ureuëng awai, dan lôn tuan juga ka lôn rasakan nyan, apuah dan doa daripada almarhum, lôn tuan uroe nyoe ituri lé ureuëng, dan lôn turi ureuëng beureukat doa dan ridha sang guru. Nyoe keujadian nyang lôn rasakan. Juga ureuëng laén lagée nyan cit. Mudah-mudahan tanyoe bandum nyoe beureuh lam murid-murid barakah, murid-murid yang selalu dicintai Allah karena ridha guru kepada kita. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولأجدادنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم بسيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.